Hi bantukin caan ṭha caan sunglawi kan petu kan biakmi kan Pathian min thangṭhat si ko seh. A hram a hramthok bik ah lawmnak lawmnak biakinn ka rak chim ta lai. Hi bantuk ah hi bantukin kan pastor vialte an um ko lio ah hi bantukin nan fa a cuang liomi ka si i hi bantukin na kan hoih caah nan sinah lunglawmnak tampi ka ngei timi kha hramthok ah ka chim ta duh. Cun hi bantuk pahnihnak ka chim duhmi cu siang ka kainak ah kei hi tu hi damte kum ah cun tu hi August thla in cun kum linak hi ai thawh ding ka si ka thawk ding si tiah khan cun thla zong na kan campiak bantukin pehzulh tein thlacamnak zong hi rak ka bawm peng rih ko u timi zong kha rak ka philh hrimhrim hlah u timi zong kha chim ta ka duh. Cun pinlei khui kei cu a dang state in ummi ka si tikah hin zeitik zeitik caan hin dah ka Khrihfabu hi ka hlam tawn ka ti ahcun a hleice in Easter break Easter break cun thawhṭhan ni ah khin mah tuk in kan kan biak ni ni thlacamnak te hna rawl thlacamnak te hna nan rak tuahmi ne nih khin a langlei simi kei keimah ca hrim ah khin aw CBMC ka si timi hi mah mah pakhat te nih hin kei su khi kei lunghmuih cem kei lunghmuih khun timi zong khi a ka chim ta duh. Pehzulh tein thlacam thlacam ko hna usih. A min lawng a si lo mu, kan nunnak hrim mu a langhter a langhter chin kho hna timi kha chim ta ka duh. A bia lei kan kan kal ko hna lai i tuni ah kei tim kei thimmi Bible cang cu Efesa a ngan panga a hme pang a hme 15 in 17 tiang kha a si lai. Bible ca kan nei ahcun kau vi hna usih tiah kan sawm hna. Kan hmuh ahcun keiman tu ka rak rel lai. Zeitindah kan nuncan a si ti kha ṭha tein i zoh u. Mihrut bantukin um hlah u, mifim bantukin um u. Atu kan nikhua hi caan chia a si caah caan ṭha nan hmuhmi paohpaoh kha ṭha tein hman i zuam u. Mihrut si ti hlah u, Bawipa nih tuah hna seh ti an duhmi tu ah khan tuah, tuah i zuam u. Cathiang kan relmi cungah Bawipa nih thluachuah kan pe ko seh. Thla ka cam ta lai. Ka Pa, ka lawm tuk, na min kan thangṭhat. Na fapa zong na hmaiah ka Pa ka dil cang. Ka hmurka ka leidang vialte na kut chung kan pek ṭhan. Na bia a thiang tukmi, a ṭhawng tukmi, na bia hi ka Pa, thluachuah na pek in ka dirpi tikah ka nunnak ka zeizong vialte na bia hi kan cah nunnak ṭhawnnak na si zia seh. Ka Pa, na fapa ka hmurka ka chim tikah theitu dihlak caah thinlung ruahnak thazaang thar na pek ko lai timi zong ruahchannak ka ngei. Ka Pa, ka nunnak vialte, ka tangri vialte na kut chungah in cu vialte cu Khamhtu Jesuh min thla ka capa Pathian. Ya, atu a bia kan hmuh bantukin zeitindah kan nuncan a si ti kha ṭha tein i ruat u tiah ka Efesa chungah kan hmuh bantukin tuni tuni seh kan thawngpang vawleicung thawngpang kan theih kan hmuhmi cu zeitluk in dah ramkhat le ramkhat an do culong siloin zeitluk in dah harsatnak vansatnak an ton culong siloin chungkhat cheukhat kan hawi dawtmi hna cu zeitluk in dah sungzatlaknak seh ngaihchiatnak phun zakip an ton kan ton an ton ti cu kan hmuh bantuk in cucaah cun kan i tampi bia har duh kan mi bia hal kan duhmi hna cu nifatin na nunnak hin teh zei hi zei hin dah na caan na hman timi zong hi i ruat ta hna usih timi zong khi mu biahalnak bantuk in ka chim ta duh. Ya ti ahcun Ya ti ahcun kan atu kan nikhua hi caan chia a si caah hin caan ṭha kan hmuhmi hna hi Bawipa sunparnak caah hmang ko hna usih. Zeitindah Bawipa sunparnak cu kan kan hman khawh lai ti ahcun nifatin te a cathiang rel ding siseh thlacamnak tu in ngei hna usih timi zong hi chim ta ka duh. Cun nan theih bantukin zeitluk in dah Hebrew chungah kan hmuh khawhmi cu Hebrew chung a ngan pali a hme 12 chungah kan hmuhmi cu Pathian bia hi zeitluk in dah a nung in a ṭhawng, kam hi har vainamnak na har do i hlanglak na cheu khawh, nunnak le thlarau an tonnak tiang, hliahcia le thlik an tonnak tiang a cheu khawh timi kan kan cathiang kan hmuh bantukin tuni tiangah nan hmai ah hin ka dir khawhmi vialte zong hi Bawipa a vel thawng lawng a si i cu ka dir khawhmi cu a cathiang hi a nung hrimhrim ko i a cathiang hi Bawipa a bia hi a nung ko timi hi nan hmai ah tete ka si timi zong hi a hramthawk ah ka chim ta duh. Ziah tiah cun Pathian bia Pathian bia lawng hi kan ca hnangamnak daihnak a si timi zong hi ka chim ta duh. Tlawmpalte kan nu le pa sinah tlawmpalte chim ta ka duhmi cu zeitluk in dah rian zeitluk in dah nan fale te hi na kan dawt timi cu hopoh nih kan theih ciami kan herh ciami si ko. Sihmanhsehlaw na fanu na fapa ca hin teh zeitindah thlacamnak siseh, zeitindah na fanu ca hin teh mitthli tlan seh, na fapa ca hin teh thlacamnak na ngeih piak maw timi zong hi tampi biahalnak zong tampi kan ngeih duh hna. Ya tiah cun tu tlawmpal ah cun a ra ding cun si khem zong si tikah hin zeitluk in dah kan fale te hi zeitluk in dah Pathian dawtnak an hakchel le te hin Pathian bia ning kan ṭhi hruai hna a hau i Pathian bia in kan cawnpiak hna a hau timi hin nikhat nu hin nikhat nu hin kai fiang tikah ka zong a hleice in atu ten sermon internship bantuk in ka tuahmi cu zeitluk in dah kan kan fale te hi Pathian bia tein kan cawnpiak hna i Pathian bia tein kan bei hna, kan ṭhihruai hna ahcun mino ah hin i ter ko he i ter ko tiin ti hau lo, anmah tein an rian te khi an theih ko lai timi hi ka fiang ruangah khan ka ti khawh tuk in ka thazaang chuah in ke zong maha kai kai timi si timi zong kha chimta ka duh. Cun nu le pa hna tlawmpal kan hal duh hna cu atu na nunnak hi teh zeidah na lawh? Pathian dawtnak kan theih cang kan ti, na theih ni thawk in teh atu hi na nunnak hin teh atu tiang hi thlennak na nei maw cu timi zong hi tampi ruah ngai ding tiah ka ruah. Ya tiah cun kan sining tein kan sining kel in kan si peng ahcun mi hi Pathian dawtnak kan thei taktak maw ti zong hi tampi zong ruah mi um caah Pathian dawtnak kan fiang ko ti ahcun kan fale ca hrim ah hin tei rial do ko hna usih. Thlacamnak zong seh, a herh ning paoh in Pathian lei paoh ah hin i pe chinchin ko, tei rial ko hna usih timi kha chimta ka duh. Midang a dang lei zongah thawngpang kan theihmi cu zeitluk in dah fale fale ruangah nu le pa tiang harsatnak a tuar i zeitluk in dah lungrethei in a tampi a tonmi vei thawngpang zong cu kan nan theih bantuk in, cucaah zeitluk in dah kan fale te zeitluk in dah Pathian dawtnak lei in kan ṭhan hau timi cu nanmah zong hi a theih lawng si loin mu an nun ning mu taktak mu action tu in khan langhter chinchin ko hna u timi kha chim ta ka duh. Culong siloin tuni mino ca zongah chim ta ka duhmi cu hi bantuk in kan no kan no kan no peng lo timi hi chim ta ka duh. Hi bantuk in kan thazaang a ṭhawn lio te, Pathian nih kan thazaang ṭhawn lio te hin amah lei hin i pe ko hna si, kan ti khawh tuk in i zuam ko hna si. Ya tiah cun Pathian nih hin kan thazaang an ṭhawn lio ah hin a kan herh khunnak a si timi zong hi philh hna hlah u sih. Cucaah cun kan nunnak zongah tampi zei ruangah dah nan theih bantukin hi bantukin thlacamnak le seh ka nunnak hi ka ap ka ti ahcun zeitluk in dah ka nunnak hi Bawipa lo hin ka si kho lo timi hi kai fiang. Taksa lei, vawlei lei seh, holhnak lei seh, ral zei lei poah hin ka tling hrimhrim lo. Sihmanhsehlaw cu ka tling lonak kha kai theih ko ruangah hin dawh, cu ka tling lonak nih tu hin dawh Pathian lei hi khup a ka bilter do i Pathian lei dawh a ka neihter mi si. Cucaah cun dawtmi ka nu le dawtmi u le pa, unau vialte hna, kan tling lonak hi i thei ko hna usih. Kan tling lonak tu ah hin Bawipa hi neihchen ko hna si timi hi tampi chim chim ta ka duh. Cun mino kan si caah caan caan ah cun siang lei maw sila maw kan personal lei ah maw so tampi struggle seh problem tampi kan nei cio ko lai. Sihmanhsehlaw nulepa u le nau nih kan problem kha rak kan theih piak hna ma selaw zei zeizong vialte an dawtu, a nunnak a nunnak zeizong vialte an petu na pa nih hin na min te in an theih ko i amah sinah kan her ko ahcun, amah sinah kan her ko i bawmhnak kan her ko ahcun Bawipa nih hin a kan leh hrimhrim ko lai timi hi chim ta ka duh. Matthai chungah kan hmuh khawhmi cu Matthai a ngan 5, Matthai 5 a me 4 chungah kan hmuh khawhmi cu a ṭap a hrangmi cu lunglawmmi nan va si dah, Pathian nih an hnemh hna lai. Dawmi ka nu le pa hna, unau vialte hna, vawlei cungah harsatnak kan ton cio ko lai, kan hmuh cio ko lai, sihmanhsehlaw Bawipa sinah kan thilri ṭhumh tuk in amah sinah caan hman tuk hin a nuammi um lo timi zong hi chim ta kan duh. Kan amah sinah hin kan duh harnak vialte hi a tling ko timi zong hi chim ta ka duh. Cun Tlawmpalte ka nunnak hi tette khannak bantuk in ka chim ta duhmi cu kei zong hi ka hakchi lo tein cun Pathian dawtnak hi ka theih i Pathian rianṭuan ding hi ka rak tim ko. Sihmanhsehlaw hi zuat ka phak bak hrimhrim ah hin ma ka ruahnak vialte kha ai thleng zeitindah si ka thei lo. Ka, Pathian bia ka ṭih Pathian bia rianṭuan hi ka ṭih ruangah ma si ka thei lo natein khan natein Pathian keimah ka duhmi cu atu ralkap lei tu hin ka pe ko cang lai tiah khan keimah kei sungphiat sihmanhsehlaw ka nunnak hi ka ruah ṭhan i a herhmi vialte kha tuah ding khan ka tuah len ko sihmanhsehlaw a tlamtling kho lo. Sihmanhsehlaw ka ruah ṭhanmi cu ka nunnak hi Jonah bantuk hna maw ka si timi zong khi kai ve kai tahchunh ṭhan tikah ya tiah cun kan theih cia bantuk Jonah cu Pathian nih khan Nineveh khua sungah khan a bia thawngṭha bia chim ding in a fial ko. Sihmanhsehlaw amah duhnak kha Bawipa amah duhnak kha Pathian nawlbia kha a er i amah duhnak kha ai thim i Tarsis lei khan a zam ko ti a zam ti kan hmuh khawh bantukin sihmanhsehlaw a donghnak ah kan hmuhmi cu Jonah nih cun ka zam kho ko men tiah zong ai rak ruah ko hna. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a kan fial tak ko i Bawipa nih nan fial tak ko cun Bawipa hmai ah cun kan zam kho hrimhrim lo timi hi chim ta ka duh. Ziah Salm chungah kan hmuhmi cu cu a thuk bikmi muihnak horkuang chungah kal kum ko hmanh ning law cu chung zong ah cun um ko i a cung sang bik vancung man ah khin kai ko ning law cu chung zong cun um ko na um ko timi kan hmuh ko. Cucaah cun Bawipa nih an fial tak ko i Bawipa nih tuah seh an ti ko ahcun Bawipa hmai ah cun kan zaam kho hrimhrim lai lo timi zong hi chim ta ka duh. Cucaah cun kan hmuh bantuk in kan atu kan nih khua hi caan chia a si caah caan ṭha nan hmuhmi vialte hi Bawipa sunparnak ah hman khawh i zuam u ti bantuk in dawtmi ka nu le pa hna, nifatin kan nunnak ah hin kan caan ṭha hi teh a laka in a laka in liamter hrimhrim hna u. Caan ṭha kan hmuhmi vialte hi amah sunparnak caah hman u timi hi tuni caan zongah ka chim khawhmi siseh law Bawipa nih a thar in a ṭhami um ahcun amah nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.